Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah Majlis Ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif Sayyidi Muhammad bin Alwi al-Maliki, at-targhib fil khusyu' fis shalah wa fi itmami arkaniha wa tarhibu minal harakati wal iltifati fis shalah. Ini menggemarkan tentang khusyuk dalam sembahyang, wa fi itmami arkaniha, dan pada menyempurnakan rukun-rukun sembahyang, wa tarhibu minal harakah, dan menakut-nakuti daripada bergerak-gerak di luar daripada gerakan sembahyang, wal iltifat, dan menoleh bis shalah dalam sembahyang, menoleh ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah. Walaupun misalnya setumat menoleh ada batal bang sembahyang, karena nang batal tuh 3 kali gerak berturut-turut. Jadi kalau sekadar satu oleh bagana ada apa-apa, tapi makruh nih tuh, karena jangan ke atas, jangan ke bawah, jangan ke kiri, ke kanan. Sembahyang apa nih tuh? Allah Ta'ala, Allah berfirman, qad aflahal mu'minun, sungguh beruntung orang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, orang-orang yang dalam sembahyang mereka khusyuk. Jadi nang beruntung itu orang nang sembahyang khusyuk. Amun kada khusyuk dalam sembahyang itu kada beruntung pahamannya. Pahaman itu ada beruntung. Sembahyangnya hanya sekadar melepaskan kewajiban. Wa Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daripada Uqbah bin Amir, beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yatawaddau, tidak ada dari seseorang yang berwudu, fayuhsinul wudu'a, maka dia membaguskan akan wudunya, fayusalli rak'atain, maka dia sembahyang 2 rakaat aja, apalagi lebih, yuqbilu biqalbihi wa wajhihi, dia berhadap dengan hatinya dan wajahnya kepada Allah, alaihi ma, atas 2 rakaat tadi. Jadi orang tuh wudu, membaguskan wudu tuh kayak apa? Menggawi nang rukun wudu, nang sunat-sunatnya digawe, nang makruh dijauhi. Nah itu tuh membaguskan wudu ngarannya. Sembahyang 2 rakaat aja, apalagi nang apalagi lebih. Lalu sembahyang itu sembahyang 2 rakaat deh, inya apa? Berhadap kepada Allah dengan wajahnya dan hatinya. Napa fadilatnya, napa keutamannya? Ujar Nabi, illa melainkan wajabat lahul jannatu, pasti baginya surga. Ini Nabi mengatakan pasti baginya surga. Jadi bila hendak berpasti aja masuk surga, sembahyang dijaga, wudunya dibagusakan. Nah, kenapa Nabi itu mengatakan membagusakan wudu? Hanya sembahyang berhadap dengan hati dan wajahnya. Ini ujar ulama ahli isyarat, siapa hadir hati ketika berwudu, maka akan dimudahkan Allah
untuk menghadirkan hatinya ketika sembahyang. Jadi kita ini lalai, kita ini mulai wudu juga lalai sudah. Wudu kita ini kada ingat di Tuhan. Akhirnya sembahyang lalai juga, sembahyang kada ingat juga. Seandainya kita ingat lawan Allah, hudur hati kita ketika berwudu, maka ketika sembahyang Allah akan membantu kita untuk menghadirkan hati dalam sembahyang itu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan, bahwa seseorang, dakhalal masjid, masuk itu orang ke masjid, wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan bermula Rasulullah jalisun, duduk, fi nahiyatil masjid, di buncu masjid. Fasalla, maka sembahyang si laki-laki yang masuk ke masjid tadi, sembahyang. Thumma jaa, kemudian dia mendatangi Rasulullah. Fasallama alaihi, maka dia mengucap salam atas Rasulullah. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka bersabda bagi si laki-laki itu oleh Rasulullah, ujar Nabi, wa alaikassalam, karenanya memberi salam lo Nabi, dijawab Nabi, wa alaikassalam. Irji', kembali engkau, fasalli, sembahyang kembali saja Nabi. Fa innaka lam tusalli, maka bahwasanya engkau lam tusalli, kada sembahyang lagi. Fasalla, maka sembahyang si laki-laki tadi. Thumma jaa, kemudian datang lagi si laki-laki menghadap Nabi. Fasallama, dia memberi salam. Faqala, maka berkata Nabi, wa alaikassalam, farji fasalli, kembalikan, fasalli, sembahyang asaja Nabi. Fa innaka lam tusalli, maka bahwasanya ikam belum sembahyang lagi. Faqala fi tsani aw fil lati taliha, maka berkata si laki-laki itu pada kali yang kedua atau pada yang mengiringi akan nang kedua. Artinya riwayat itu ada mengatakan imbah nang kedua tadi, dia mengatakan perkataan ini nah, atau ada mengatakan imbah nang kedua berarti nang ketiga. Kawat 3 kali Nabi menyuruh nang kayak itu. Lalu ujarnya, alimni ya Rasulullah, alimni, lajari ulih pian akan ulun, alimni, lajari ulih pian akan ulun ya Rasulullah, lajari pang ulun wahai Rasulullah, kayak apa sembahyang nang bujur, kayak apa sembahyang nang baik menurut sampian. Faqala, maka berkata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza qumta ila shalah, apabila engkau berdiri kepada sembahyang, fasbighil wudu'a, maka sempurnakan oleh engkau akan wudunya. Thumma istaqbilil qiblata, kemudian berhadaplah oleh engkau akan kiblat. Fakabbir, maka bertakbirlah engkau. Thumma qra', kemudian baca oleh engkau ma tayassara ma'aka minal Qur'an, sesuatu yang mudah beserta engkau daripada hafalan Quran. Napa nang ikam nyaman baca Quran, bacaan itu jangan nang ngalih-ngalih, apalagi nang puntal-puntal. Thummarka, kemudian ruku oleh engkau, hatta tatma'inna raki'a, sehingga engkau tumak ninah dalam ruku. Tumak ninah dalam ruku itu apa? Kita begana ketika ruku itu sekedar mengucap subhanallah, sekedar mengucap subhanallah, sekedarnya aja, walaupun kadang mengucap nang itu, nang panen kita tumak ninah, seluruh anggota tubuh kita diam, kada ada bergerak-gerak. Nah itu ngaran tumak ninah tuh. Jadi ketika kita dalam posisi ruku, anggota tubuh ini diam. Diamnya itu sekadar membaca tumak nih, sekadar membaca subhanallah. Apalagi kalau nang kita sarajin tuh subhana rabbiyal azim wa bihamdih, hanyar 3 kali ulang, alahan pada tumak ninah lagi itu. Tsummarfa, kemudian bangkit
oleh engkau hatta tastawiya qa'ima, sehingga engkau tegak hal keadaan berdiri. Nah, jadi begitu rukuk bangkit daripada rukuk i'tidal, jangan langsung sujudnya, dijual begitu i'tidal langsung sujud. Mana tumakninahnya, mana diamnya ketika i'tidalnya itu. Apalagi nang haratan i'tidal itu tangan bergerak-gerak. Ya Allah, ada kalau orang itu ada tumakninah ngarannya dalam i'tidal. Allah, bergerak-gerak. Ada tumakninah ngarannya itu. Ada sah nih sembahyang. Bergerak-gerak tangan. Nyaran tumakninah tuh diam anggota. Diam anggota. Jadi ganakan tangan tuh. Di mana kamu ganakan? Tapi abdalnya Allah liman hamidah. Nah dia mainnya. Diam nah. Jangan. Boleh coba yuk. Ya Allah liman hamidah. Asal diamnya aja. Tapi nambah itu tadi. Apalagi bacaan. Nah, bacaannya tuh macam-macam dari Nabi. Sekadar subhanallah cukup. Tapi nang dari Nabi, Rabbana walakal hamd boleh, Rabbana lakal hamd boleh. Jadi waw itu boleh dibaca boleh kada. Karena riwayatnya ada nang berbuat waw, ada nang kada. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd boleh, Rabbana walakal hamd boleh juga. Hendak ditambahi baik lagi. Kalau sembahyang seorangan baik bang ini diamalkan. Karena bila membaca tasbih ini, bacaan ini ketika i'tidal, maka 37.000 malaikat mencatat kebajikan itu orang. 37.000 mencatatin kebaikan. Daripada banyaknya pahala yang Allah beri lawan orang yang sembahyang haratan i'tidal membaca bacaan yang ini 37.000 malaikat. Nabi madahi karena Nabi melihat pengelan malaikatnya tak. Nah bacaannya Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Saja. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Nah, jadi bila saban rakaat bacaan itu 37.000 malaikat mencatat kebaikan bagi kita. Kayaknya rakaat kedua itu pulang, rakaat ketiga itu pulang, rakaat keempat itu pulang. Ayo bayangkan kali sembahyang 5 waktu 17 rakaat kali sembahyang sunat ke itu juainya. Ada kisah lagi umat Rasulullah nih banyaknya aja pahala segenang apa? Pahala itu banyak sagan di surga. Inya masuk surga tuh dengan rahmat. Tapi begitu dalam surga banyaknya istana, banyaknya pelayan, banyaknya perhiasan, banyaknya artinya bini bagi lelakian. Itu tergantung banyaknya pahala. Aku aja artinya sedikit sebuah gen surga itu luas benar, seluas langit dan bumi, dan salawasan di surga itu pulang. Kita nang hidup di dunia hanya satu umat ini anak banyak, anak banyak diparingin aja 2-3 buah bisi rumah, di Berabe hendak juga bisi, di Banjar hendak juga bisi. Ada orang sugih tuh ke Jakarta dan setahun sekali marasa kalarangan
sewa hotel di Jakarta, nukar dinya rumah di Jakarta. Padahal setahun sekali aja menjenguk anak misalnya. Mun besi rumah di Banjar tuh ada sedikit orang-orang sugih di benua kita nih. Nyaman jah menjenguk anak, kada menyiwa, kada ngalih. Hanyar nang di dunia nang sin halusan nang ini. Dunia nang ini dibanding langit, dibanding luasnya alam semesta tuh ya langit itu di angkasa itu apa? Nang kayak debu aja. Bumi kita nih dibanding nang di alam semesta nang ini kayak debu aja. Ya tuh kita anak banyak-banyak, hanya satu mata pulang hidup. Apalagi surga seluas langit dan bumi, salawasan pulang, salawasan kada bematian. Ada hendak banyak rumah, kadang banyak istana. Dan kalau kita di dunia ini hendak mendatangi rumah nang di Berabai lapah do mendatangi. Apalagi nyupir seorang sen lapahan, apalagi ke Banjar. Amun di surga itu sekejap sampai kada ada lapahnya. La yamassuhum fiha nasab, kada menyentuh akan orang-orang ahli surga uyuh lapah tuh kada ada. Kada ada uyuhnya, kada lapahnya. Ala sururin mutaqabilin, atas singgasana mereka mutaqabilin berbulak-balik. Hatan duduk di singgasana nih, aku hendak ke sana, timbul di sana sudah, kada ada lapahnya lagi. Nah, jadi hendak banyak berisi istana, hendak banyak berisi pelayan, hendak banyak berisi kenikmatan di surga. Ini bacaannya salah satunya nih, bacaannya ketika sembahyang baca waktu itidal, Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, hamdan katsiran tayyiba, mubarakan fih, mubarakan alaih, kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Udah hafal je lah. Kayaknya ditulisakan dibagi di grup zikir, grup al-ikhlas, dibagi. Sayangannya nih amalan nang datang dari Nabi ini. Mun kita kada mengamalkan rugi. Sama nang zikir kita nang kita baca tadi itu. Amun kita membaca berjemaah seminggu sekali aja lah. Caka dibaca hari-hari pian baik benar apa nang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahidan samada lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca 11 kali dapat 2 juta kebajikan. 2 juta kebajikan. Caka jadi duit 2 juta tuh. Ayo, sehari 2 juta, sebulan 60 juta, setahun wah, banyak benar sudah. Itu nang membaca 11 kali aja sehari. Apalagi ya mau nang pagi dibacanya, sore dibacanya. Jadi orang-orang nang majelis malam Kamis membaca nang itu, bulik dapat pahala. Caka dapat duit tuh hibak bungin nih. Apabila bulik dapat 2 juta aja, ada usahain 2 juta. Caka ulun nih pengumuman siapa hadir ke majelis bungin 100.000 sih kurang. Betah kada hibak sahna. 100.000. Nini kada 100.000 ada 2 juta pian. 2 juta dapat. Itu nang nyata dari hasil bacaan pian 2 juta itu. Bacaan mana? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahu wahidan samada, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tambah kita baca la ilaha illallahul halimul karim, subhanallah rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Baca 3 kali, paka'an nama adraka lailatul qadar,
seakan-akan dia manamui Lailatul Qadar. Artinya nilai pahala ibadahnya itu berlipat ganda seakan-akan dia beramal di malam Lailatul Qadar. Kan kayak apa luasnya anugerah Tuhan nih. Luasnya anugerah Tuhan. Jadi nang 2 juta tadi kaliakan pulang 1000 bulan berapa? Itu nggak seorang. Belum lagi nang kita nilai plus bonus dari sebab kita berjemaah nih. Karena Nabi mengatakan al-mustami syarikul qail, orang yang mendengari itu bersekutu dengan orang yang membaca. Nah, ketika kita membaca ini kan bergema, berdurau. Ya kalau mengguruh kita bacaan itu dari apa yang kita dengar daripada bacaan-bacaan orang-orang yang bersama kita. Maka kita mendapatkan pahala dari bacaan-bacaan mereka itu. Jadi kaliakan nah. Misalnya hadir malam ini 1000 aja nah. 1000 aja. Nang kita amalkan nang 2 juta tadi aja. 2 juta pahala deh. Kali 1000 berapa? 2 miliar aja Habib. 2 miliar ya kan? Dan kembali kita ke rumah kita masing-masing mendapatkan pahala 2 miliar itu. Jadi sugih pian. Sagenang apa banyak pahala-pahala itu sagen di surga. Banyak berisi istana, banyak berisi pelayan, nyamannya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ini selawasan mang di surga tuh. Mun kita ini iya teh. Duit lebihan tuh orang-orang nang duit lebihan deh. Diparingin aja berapa buah besi di Tanjung ada, di Barabai ada, di Banjar ada. Di Jawa ada. Cakawa di langit itu ada juga. Cakawa. Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran tayyiba mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Handap aja bacaannya, handap aja. Fadilatnya luar biasa. Masjud kemudian sujudlah engkau janabi imbah itidal hatta tatma'inna sajida sehingga engkau tumak ninah dalam sujud itu. Tsummarfa kemudian bangkit oleh engkau dari sujud hatta tatma'inna jalisa sehingga engkau tumak ninah dalam duduk itu. Tsumaf'al dzalik fi salatika kulliha kemudian perbuat oleh engkau yang demikian itu dalam sembahyang engkau seluruhnya. Rupanya orang ini sembahyang bercepat-cepat. Nah, kayak sembahyang di patok ayam itu nah, kada ada tumak ninahnya. Wa fi riwayatin tsummarfa hatta tastawiya qa'ima ya'ni minas sajdati tsaniyah rawahul Bukhari wa Muslim. Wa anil Ahwas Nabi Dzarr radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yazalu Allahu muqbilan 'alal 'abdi fi salatih senantiasa Allah menghadap atas hamba pada sembahyang si hamba itu malam yaltafit selama dia tidak menoleh nang manulih muha aja bisa atas sembahyang nah aja menoleh itu aja kan Allah sudah berpaling. Apalagi kalau menoleh hati kepada selain Allah. Jadi Allah itu akan selalu menghadap atas seorang hamba dalam sembahyangnya selama si hamba kada berpaling. Faidza sarafa wajhah apabila hamba itu memalingkan wajahnya atas sembahyang cang ke atas mulai cacak bakal lahe. In sarafa anhu berpaling Allah daripada si hamba itu nang berpaling wajah aja kan dalam fikih dalam adab sembahyang
kita ini ketika sembahyang itu ketika sembahyang mata ini kiblatnya ke sajadah, mata ke sajadah, dada ke Ka'bah, hati ke Allah. Mata sajadah, dada ke Ka'bah, hati lawan Allah. Itu dalam sembahyang sampai salam. Ada kita nih, kita perhatikan paling-paling kiblat dada ke Ka'bah. Kadang-kadang mata ini lalau kemanakah cangang. Ada nang mancangi orang di hadapan, ada yang bagi kejipan. Hati ini sudahnya menggenang pahumaan, menggenang dagangan, menggenang turihan. Awalnya kita menjaga nang tiga nih tuh, mata pokosakan ke sejadah, hati dada ke Ka'bah, hati ke Allah. Bila kawa tuh, Allah akan selalu menghadap kita. Allah akan selalu bersama kita dalam sembahyang itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya, seseorang kada akan bisa khusyuk kecuali dia menghimpun 5 perkara. Ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Yang pertama, jadi bila hendak khusyuk sembahyang dah, menurut Imam Ghazali himpun 5 perkara ini. Bila simpun 5 perkara itu ada dalam sembahyang kita, maka kita akan khusyuk. Yang pertama, hudurul qalbi, hadir hati. Hadir hati waktu sembahyang tuh kadang-kadang kita kada ingat kita ini sedang takbir, kita sedang Fatihah, kita sedang ruku, ya kada? Karena sembahyang ini sudah menjadi rutinitas gawian kita, sehingga apa? Hudur hati ini terasa sulit. Hudur hati itu kadang-kadang ada hudur hati ini sadar, kita ini sedang apa? Kita ini haratan ruku, sadar nih aku nih ruku, aku nih sujud, aku nih i'tidal, ini sadar aku nih bebacaan Fatihah. Jadi hati ini kada maumpati setiap gerakan-gerakan nang kita gawi dalam sembahyang. Ini kadang-kadang jangankan bacaan, rakaat saja ada ingat. Rakaat keberapa sudah aja, timbul bingung. Hudur hati satu. Nang kedua, tadabbur, memikirkan, memahami daripada apa nang dibaca. Memahami, memikirkan apa nang dibaca. Subhana rabbiyal azim, maha suci Tuhanku yang maha agung. Ini kita sadar aku ini ruku ruku menyembah Tuhan, ruku menghadapi Tuhan. Kenapa aku ruku ini membungkuk nih? Kenapa aku membungkuk nih? Karena aku mentakzim nih berhadapan lawan Tuhan. Subhana rabbiyal azim, maha suci Tuhanku yang maha agung. Sambil tadabbur, merenungi apa nang dibaca, napa nang paham mun seorang ada bisa bahasa Arab tuh, paling tidak ada dari sekian sembah itu nang khusyuk, nang kita dimasukkan dalam golongan khusyuk. Ada kaum mulai awal sampai salam itu kita khusyuk aja, paling tidak di antara nang misalnya 4 rakaat sembahyang ada nang khusyuk. Nah di situ nang bernilai. Tadabbur,
Nang kedua tadabbur. Nang ketiga at-ta'zim, mengagungkan Tuhan nang sedang kita sembah ini. Ta'zim. Sebab bila orang tu ta'zim lawan Tuhan, kayak kita menghadap guru nang kita ta'zim, guru nang kita agungkan, guru nang begitu kita muliakan, tunduk aja. Ulun disuruh guru di berabe menghadap siden, dua nih gede, anu lah kalau anu siden, nah banyak tunduk aja siden memandiri. Oh julung kayak ini kah menghadap perguruan, apalagi Allah Ta'ala. Amun kita buju-buju merasakan kehadiran Allah Ta'ala, nyawani panang sambil bergaya-gaya nih toh sembahyang. Bila kita tuh sembahyang tuh nang cang kasana kamari ini tuh karena kita kurang takzim lawan Tuhan. Bahkan mungkin gak ada takzim sama sekali. Ini nang ujar Nabi, kam min qaimin laisa lahu min qiyamih illa ta'ab wan nasab. Berapa banyak orang yang sembahyang tidak ada hasil dari sembahyangnya kecuali lapah dan uyuh. Itu takzim kita pengurang, atau mungkin kada ada lagi takzim. Kemudian yang keempat al-khauf, takut. Takut kada beadab. Nah, Tuhan yang dihadapi ini orangnya maha menyiksa bila kita kada benar menghadap sidin. Kita mulakan itu orangnya maha perkasa, orangnya maha berkuasa. Dan yang paling maulah kita takutan itu napa lawan Tuhan. Tuhan kada bahajat lawan kita. Tuhan kada bahajat lawan ibadah kita. Tuhan kada perlu lawan gawian kita. Ada perlu. Tuhan kada perlu dipuji, Tuhan kada perlu disembah, Tuhan kada perlu dimuliakan karena sidin sudah mulia, karena sidin sudah agung. Jadi Tuhan kada perlu lawan kita nih. Jangan ada anggapan aku nih beribadah karena Tuhan perlu lawan ibadahku. Sarik Tuhan. Kita nih beribadah karena sidin menolongi. Kita beribadah anugerah sidin. Kawa beribadah tu nikmat dari sidin. Amun sidin kada perlu lawan kita, kada perlu lawan kita. Sehingga orang yang ahli ibadah begitu Tuhan menghendaki mati kafir. Contohnya bersisa Bal'am bin Ba'ura, orang yang menghabiskan hidupnya dengan ibadah, begitu hendak mati Tuhan bakal hendak murtad jadi ahli neraka. Karena Tuhan kada bahajat lawan ibadah kita. Contoh iblis, ratusan ribu tahun iblis itu beribadah di langit, baik nang sujud lawan Tuhan, maajar malaikat, punya ratusan ribu. Iblis itu beribadah di langit sebelum diciptakan Nabi Adam. Tapi Tuhan kada perlu ibadah makhluknya. Tuhan bakal hendak sudah iblis jadi makhluk terkutuk. Allah ciptakan Adam, Allah suruh iblis sujud dan Adam. Iblis kedahakon. Jadi terkutuk. Kenyataan dari apa yang sudah Allah tetapkan, iblis jadi penghuni neraka untuk salawasan. Karena memang Tuhan kada perlu lawan kita. Nang perlu tuh kita lawan Tuhan. Jangan ada merasa sebab aku lalu nang ini, sebab aku lalu nang ini. Tuhan paling kada katuju lawan makhluk hamba-hamba nang kaya itu. Sebab aku di kampung nih bagus. Karena aku ahli ibadah. Sebab aku di kampung nang ini berkah. Karena aku berilmu. Allah paling kada katuju bila ada seseorang hamba nang beranggapan seperti itu dalam hatinya. Seakan-akan Allah perlu inya untuk membagusakan orang. Seakan-akan Allah perlu inya untuk mendatangkan keberkahan.
Nah sama kita beribadah nah, timbulakan takut nih itu nah. Karena sebenarnya Allah kada perlu lawan ibadah kita. Nah, yang kelima, yang terakhir haya, rasa malu, supan lawan Tuhan. Seorang sudah ibadah sudah kada biris, beribadah sudah kurang adab, beribadah sudah jauh dari sempurna, tiba-tiba merasa diri mulia pulang ibadah nang digawi tadi. Hendak meminta macam-macam lawan Tuhan pulang, minta pahala, minta surga, ada supan lah. Sama orang di kita nih nah, ada nang digawi betukangan misalnya menggawi beulah rumah misalnya lah, atau beulah apa kah? Ada orang menggini, nah orang menggini kita nih santai aja menggawiakan orang, digini orang kita. Imbah tuntung digini orang, napa nang kita gawi, napa nang kita ulah deh. Lalu ujar kita lawan orang tadi, karena ikam menggini aku, mana upahnya? Maulah kita? Hah? Ikam menggini aku bang, tiwas ikam menggini aku, beulah rumahnya, upahnya mana? Minta upah pulang, lawan orang nang menggini tadi. Kadang beri supan lah itu. Nah, kita nih kadang-kadang ya dengan ibadah nih merasa mulia, merasa hebat, merasa ahli surga. Kadang beri supan lah kita. Karena itu begitu tuntung salam biasanya dari Rasulullah juga disuruh kita membaca istighfar, minta ampun karena kita kurang adab dengan Allah. Karena kita kada khusyuk dalam sembahyang, karena kita kada sempurna dalam ibadah yang kita kerjakan, ya istighfar kita disuruh. Saya kira kita menyadari betapa kurangnya kita dalam penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi yang 5 macam itu bila tahimpun khusyuk. Ada juga orang ahli kebatinan. Sarah aja pang hubungan ulama ahli batin hendak khusyuk nyaman aja siden caranya. Napa? Caranya jesiden ujar guru tuh melajari pandang jesiden pandang. Artinya napa? Gerak dan diamku kenyataan af'al Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu aja. Kita bergerak, kita berdiri betul, kita ruku, kita i'tidal, kita sujud, pandang itu kenyataan dari perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu aja sih. Kita berbacaan pandang kenyataan dari sifat kalam Allah. Ujar siden. Imbah itu napa segera diterima. Jangan diakui napa nang saurang gawi nang itu ampun saurang. Samuaan orang juga namang gawiakan. Nah, sarah aja pang dia. Itu tuh. Jadi sembahyang tuh bila nang kaya itu apa diterima tuh? Kenapa diterima? Karena seorang kada maakui ampun seorang, ampun orang beritaan. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sebagian ulama mengatakan bahwa khusyuk itu bagian dari alam malakut. Khusyuk bagian dari alam malakut. Artinya selama kita di alam dunia aja sembahyang mengenai kita kada cagaran kawa khusyuk. Karena itu kalau orang sembahyang tuh, bujur-bujur sembahyang tuh, ini khusyuk, ini sudah kada di alam dunia lagi, ini di alam malakut sudah. Nah, di alam malakut. Ini kada memandang dirinya lagi, bang. Kalau tadi. Nah lalu begitu inya hendak tuntung sembahyang, ini hendak masuk lagi ke dunia. Kan sebagaimana orang nih keluar pada rumahnya, hendak masuk ke dalam rumah, kenapa disuruh
mengucap salam. Jadi nang mengucap salam itu disunnahkan ketika kita keluar dari rumah, hendak masuk pulang ke rumah, lalu kita mengucap salam. Itu kalau amal orangnya dalam rumah mau mengucap salam. Nah, jadi ketika sembahyang kita ini keluar sudah dari alam dunia nang ini, kita di alam malakut sudah. Alam nang nampak keajaiban perbuatan Tuhan, nyata dalam sembahyang sudah nyata gawian Tuhan. Kita mengagungkan Tuhan, kita haya supan lawan Tuhan, takut lawan Tuhan. Nah, begitu kita hendak kembali ke dunia, hendak masuk ke dunia lagi, lalu assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum. Nah, masuk kita pulang ke dunia. Lalu kayak apa caranya agar kita bisa merasakan lezatnya alam malakut? Ijazah daripada para tokoh-tokoh kita, siapa mengamalkan salawat yang disebut qalbud dalail, hatinya dalail. Apa bunyi salawatnya? Allahumma sholli ala ruh sayyidina Muhammadin fil arwah, wa ala jasadihi fil ajsad, wa ala qabrihi fil qubur, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ini salawat disebut qalbud dalail, hatinya dalailul khairat. Sebagaimana Yasin adalah qalbul Quran, hatinya Al-Quran, itu surah Yasin, maka dalam kitab Dalail Khairat itu ada disebut qalbud dalail, hatinya dalailul khairat. Apa bunyi salawatnya? Allahumma sholli ala ruh sayyidina Muhammadin fil arwah, wa ala jasadihi fil ajsad, wa ala qabrihi fil qubur, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Siapa mengamalkan itu dengan istiqamah saban hari 100 kali, boleh dicicil, maka dia akan diberi Allah kelezatan alam malakut. 100 kali sebenarnya, tapi istiqamah boleh dicicil. Habis sembahyang 20. Nah, kalau kita di sini kita baca sebelum qamat itu, saya kira asal istiqamah aja. Tapi nang membacanya lawan istiqamahnya. Kadang-kadang membacanya nang bilalnya aja juga. Nah, itu aja tukang baca, nang lain kada. Amalakan itu. Insyaallah bila kita mengamalkan istiqamah berkat Rasulullah, insyaallah diberi Allah karena kita rasa lezat masuk ke alam malakut situ. Nah, termasuk alam malakut itu khusyuk dalam sembahyang. Itu kalau nang alam malakut nang bertamu nabi anu itu tergantung makamnya juga, tergantung kelasnya juga, tergantung kebersihan hati juga. Yang jelas kayak kita ini yang kita cari kayak apa sembahyang barang khusyuk dahulu, karena orang yang sembahyang khusyuk qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh beruntung orang yang beriman, orang-orang yang dalam sembahyang mereka khusyuk. Amalkan salawat tadi, insyaallah biar diberi Allah khusyuk dalam sembahyang, dan itu bagian daripada lezatnya alam malakut tadi. Allahumma sholli ala ruh sayyidina Muhammadin bil arwah, wa ala jasadihi fil ajsad, wa ala qabrihi fil qubur, wa ala alihi wasahbihi wasallim. Nah, lawan tadi amalan tadi bagus juga tuh, dihafal tuh. Rabbana walakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Bila jadi imam kalawasan itu jangan dibaca jadi imam waktu sembahyang sunat aja kan. Waktu sembahyang sunat. Amun itu dibaca apalagi nang kurang lancar hafalannya, apalagi tarawih dibaca lambat kena. Nah, tarawih bisa jam 9 tontong. Ya Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih mubarakan alaih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Tarawih ini
Tuntung salam hilangan orangnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalika wa li azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahma wa ilman wa huda wa tawfiqa. Allahumma ya Rabbi bijahi nabikal mustafa wa rasulikal mujtaba wa walikal murtada wa aminka wa yalas sama. Tahhir qulubana tahhir qulubana tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'idun an musyahadati wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syauqi lalika ya zal jalali wal ikram birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.